Bugtong-bugtong, tumingin ka sa akin, ang makikita mo'y ikaw rin. 5, 4, Mata? Mata, ink, mali. Bugtong-bugtong, tumingin ka sa akin, ang makikita mo'y ikaw rin. Salamin. Salamin. Tama. Correct. Bugtong-bugtong, may isang dalagang maganda't marikit, hindi lumalaki kundi lumiliit. 5, 4, 3, 2, 1, ink! Bugtong-bugtong, may isang dalagang maganda't marikit, hindi lumalaki kundi lumiliit. 5, 4, 3, 2, 1, ink! Bugtong-bugtong, may isang dalagang maganda't marikit, hindi lumalaki kundi lumiliit. Kandila. Kandila, final answer? Kandila is correct! Bugtong-bugtong, batong marmol na buto, binalot ng gramatiko. 5, 4, 3, 2, 1, ink! Bugtong-bugtong, batong marmol na buto, binalot ng gramatiko. 5, 4, 3, 2, 1, ink! Bugtong-bugtong, batong marmol na buto, binalot ng gramatiko. 5, 4, 3, 2, 1, ink! Bugtong-bugtong, batong marmol na buto, binalot ng gramatiko. 5, 4, 3, 2, 1, ink! Bugtong-bugtong, batong marmol na buto, binalot ng gramatiko. Utak. Ha? Utak. Utak? Ink! Mali. Bugtong-bugtong, batong marmol na buto, binalot ng gramatiko. Mata. Mata? Ink! Mali. Bugtong-bugtong, batong marmol na buto, binalot ng gramatiko. 5, 4, 3, 2, ha? Muka. Ha? Muka. Mukha? Ink! Mali. Bugtong-bugtong, batong marmol na buto, binalot ng gramatiko. Ano? Ano? Ink! Ano? Ponggod. Panggod. Okay. The correct answer is ngipin. Ay, kinanta niya ako na.